bani ukuthi ngizokuxolela? Yabo. Kusho bani ukuthi ngizokuxolela? Kusho bani? No, 2000 solwina phela, sekuyi 2000. Uluzile already. Oluzile. Kanjani ngivuma? Yazi uluze kanjani? Uzini? Uluze ngokucheata. If bowuloyal, bowuzolithola le 1000, but ucheatile ke wena. Nakho I'm thinking, yeah, ngiyavuma ama-sins ami, like ukuthi umuntu. Wow, eh oh, ah, yo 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 yo. So my sister, what is the way forward? No, ngizomdedela uMpumi. Uthe uMpumi ne? Nompumelelo. No, wow. Yeah, It's a ngizomdedela main, it's cause a main anyway. ngithole yena lapho. Akwazi. You understand? No, hayi. Kumele umuntu oseceleni. Ngicela ukuthi uhlale noMpumi ne and ube loyal to uMpumi khona uzokwazi ukuwina ama 1000, cause manje siluza imali because of wena awukho loyal. Because uyacheata, mfethu. Ana no half baby. Yo, yazi uyangihlanyisa ngoba ungiluzise nemali. Ungiphula inhliziyo, ungishiya ngibroke. Waphela udlala ngami, siwinile, uyahleka nokuhleka phela ngami, usibembele into yenzayo. Yazi ngihleka ngoba ngikwatile. Honestly, if bowula abe kuzoba ifilimu, mfethu. Yo. Antambama sesibena nje kahle nje, hayi. Ungezi kithi ntamama. Noma ngenze ntakhona. Ngicela ungezi kithi ntamama ne. Senzelane favor. Siyagcina ukukhuluma manje. Ungiblocke in all your socials, nami ngizoyenza kanjalo. My coconut. My sweetheart. No, Okay, siluza imali ke, uzoyenza kanjani? Uzonginikeza le 1000 bekufanele ngilithole la.